You're welcome to my house. I be think say we no reach your house again, madam o. No, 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 no. You're welcome. Yeah. So, this is my house. Well done. So you guys should start work immediately. Okay. You are the cook and he's the cleaner. Na my work na. I'm actually very hungry, so you should start the cooking now. Then you, the house is actually very dirty, so just start cleaning right now. No wahala. No problem. And the kitchen be that? And at the kitchen, that's the kitchen. Okay. Madam, see, this work wey you give us, so, no just worry yourself. Give me and my brother time. Everything wey dey that kitchen, na once I take cook am. I mean, everything na go just clean everywhere. I sabi cook. You don't know with me. You don't know. You don't know. Don't waste my ingredients. No worry, I know. Anyway, let me show you guys your room. Okay, our room. Okay, yeah. They just back. Oh, go back. Only me. You say? Tanyash. E be like say God wan punish you. Like I die. God wan punish you. Na my woman. What this thing na? Ah. Ah. Kaba. Huh? Hey. Oh, yeah, I see, since madam no dey, make I rush watch this fight. Make I kukuma follow you watch am. Kaba. E get something wey dey disturb me. Ah. Work wey you never start, which day you start work here wey work don dey disturb you? You dey craze? I tell you say na work dey make me dey feel like this. I say e get something wey dey disturb me. Wetin be that? This madam, I no know, e be like say men don dey fall in love. Men don dey like am. Where the men? Me na. You? Like who? Madam. Abi? Abi? Na you go school pass. Madam wey I don dey like. Oh, you think say I choose kitchen for nothing? Madam wey I don dey like say if I dey cook for am, she go like me too, look me like husband material. Okay, na you abi? Wetin be that? No, na you be the person wey dey tell me say one of my friend go steal my wife. Na you abi? Who be your wife? See, no try me o. No just cross my lane. See, for now, I go dey my lane. You go dey your lane. No wahala. Make everybody dey you. You know say I fit kill you for this thing wey you talk. I fit kill you now. Kill me? My wife? Who be your wife? That's why I don dey eye. See, make I warn you. As everybody dey late so, you see anything wey I carry comot for inside this place, say na food, no chop am, run. I no dey chop. Run o. I no go chop. You dey craze? Madam wey I don dey eye. You say you wan marry am. Anything wey I bring come outside, if you chop, know say na your death warrant you just sign so. Madam kill you. Ah, what is going on? Ah ah. Ah ah. Akpu. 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 Wait. Where that soldier fowl? The fowl wey that soldier bring for sacrifice. Okay, fowl. I I bin see am waka, but I no come know where e come enter again. You no know where e enter again? No, I no know where e enter. So now, if that soldier come back now, come dey ask me say, "Where him fowl?" Wetin I go tell the soldier? Baba, I no see am since, but I bin see am when e pass like this. So now, wait, now you dey plan make soldier flog me, abi? No, na, Baba, soldier no fit flog, e no go enter now. You no enter, abi? I go go make inquiry o. Good afternoon, sir. How are you? Fine, sir. What brought you to my house? Hey, Baba, na problem bring me come. If no be problem, wetin I dey do for here? Eh? But I no fit tell you like this. This guy gats comot. Akpo. Go inside. Ma, go inside. Akpo, go inside. Hey, Baba, good afternoon, sir. Good afternoon. Speak. I'm listening. Baba, na my friend bring me come here. Continue. This my friend, he no wan make I just marry woman. My friend dey eye my wife. He dey eye my woman. So now I come here so that you fit give me something wey I fit put for her food or her drink. Make she just love me. Anything wey I talk, make she just hear me. So if I heard you correctly, you are saying you are dragging one woman with your friend. I no dey drag am. The woman na my woman, na my wife, na me bring am come. Okay, no problem. You wan make this woman love you, abi? Die. You wan make e be say na only you na him get am, abi? Scatter. No wahala. I go give you something. I will give you a substance. Eh? Pour it in her drink. I'm coming. Wait, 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 which kind thing be this one, huh? Wetin be this? Akpu. Akpu. Wait, how much be the shrine? How much be my shrine? Why they no thief the shrine? Where the iPhone 12 Pro Max wey they bring for the gods? They give you iPhone? Such dey worry you. iPhone 12 Pro Max wey they bring for the gods. Na only pouch I dey see for there now. Chai! No be me carry phone o. I no see. So now, you no know as the iPhone take waka, abi? Baba, I no see am. You no know. Now the person no fit carry shrine, just waka. Make e leave the iPhone. You go dey carry iPhone 12 Pro Max. Eh? See, make I tell you, eh? That iPhone, I don use am open Facebook account. I don open Twitter. I don open Instagram. I don open Eskimi. Wey be say the gods go dey use dey find girls. Jesus! I put that phone for iCloud o. I go trace am. I no go gree o. iPhone 12 Pro Max. If e even pass my power, I go go prophet side. Make dem help me track who carry that iPhone. Very soon now, they go begin dey use the iPhone dey do Bitcoin exchange. Baba, no, I no see iPhone. I no see. No be you dey do selfie that time? Good evening, sir. See, make dem better come carry shrine. Make dem leave iPhone 12 Pro Max o. Oga, good evening, sir. I dey hear you. Ah, good evening. Abeg, I come see you. Go on. I dey hear you. You no dey hear wetin I talk? I say I come see Oga. Wait, you dey shout for am? I no shout for am. I say, I tell am say I come see you. No, na shout for am. Make him knack you bante. Make him knack you something now. Make him chop grass. Akpo, go inside. Come on, come on, come on, get this thing for you. If I get visitor, dey charge it. I no know why I go employ person wey e tall pass me. Anyway, no be that one carry me come. Oga, na something carry me come o. I dey hear you. Oga, where I for dey work as executive chef. My friend wey dey there, our madam dey like me. Me dey like her too. My guy no gree make we be together. E just dey disturb both of us. So I call you make you give me something wey be say if I put am for inside madam food like this, na only me madam go dey see. But this thing now, if I do am for you, you go come back come show appreciation. Ah, I dey craze. I dey buy the figure wey dey feed me. Oga, as this thing work like this, na here be the first thing wey I do. Very good. I go give you something. Thank you, sir. I dey come. Maybe I get something for here. I dey come. Okay, sir. Abeg, who dey there? If una get Gouda or Star, una give me, I take step down dey wait for this thing. Make this man do fast before madam come call for work. My son. Oh, Baba. Take. As you sell like this, eh? Just grind am. Pour am for her food. Once you chop am, Na your own. Eh? So if I pour am for her food, na only me she go dey see. You be lover boy. She go love you until she die. Eh, no wahala, sir. Abeg, make I quick dey run go house before she come back for work. Remember to come show appreciation o. No wahala, sir. Oh God. If anybody wey carry this iPhone, oh, I go call police for the person. Dem go track am.